tein Pathian bia rak ngai dingah sawm kan duh hna. Rom dal nga caang khatnak in caang hranak tiang zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah a ti. A tanglei a chim dingmi vialte hi thiamcoter kan sinak nih a chuahpimi theitlai an si ti kha ka rel pan vun nolh ta ka duhmi si. Zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he remdaihnak kan ngei. Amah thawngin velngeihnak chung i luhnak lam kha zumhnak thawngin kan ngei i velngeihnak chungah cun kan dir. Pathian sunparnak kan i ruahchannak ah kan tha a nuam. Culawng cu si loin harnak nih in khawhnak a chuahpi kha kan hngalh caah harnak chungah cun kan i lawm. Cun in khawhnak nih ziaza a chuahpi i ziaza nih ruahchannak a chuahpi. Ruahchannak nih cun kan ruahchannak nih cun kan ning a kan zahter lai lo. Zeicahtiah cun a kan pekmi Thiang Thlarau in Pathian nih a dawtnak kha kan thinlung chungah a toih cang. Zeicahtiah thazaang kan ngeih lo lio te ah Khrih cu kan ca Khrih cu a caan hmaan tein Pathian mi a si lomi hna caah a thi. Midang miding pa ai i mi pakhatkhat thih cu thil bengbai tak a si i miṭha ai ah mi zeimaw nih cun thihnak zong an ngamh men ko lai. Sihmanhsehlaw misual kan si lio theng te ah Khrih kan ca i a thihnak in Pathian nih a dawtnak kha kan sinah a langhter. Cu lengah atu cu a thisen thawngin thiamcoter kan si cang caah Pathian thinhunnak chungin amah thawngin khamh kan si lai. Cucaah ral kan rak si lio hmanh ah a fapa thihnak thawngin Pathian he remter kan si ahcun remter cangmi hna kan si caah zeitluk in dah a nunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuzan i Baibal ka relmi chung i a tlangtar ka duhmi cu zan zong ah ka rak chim cang bantukin tlangtar ka duhmi cu the result of justification. The results of justification tiah a tlangtar ka duh i lai kanmah holh in ka chim siah cun thiamcoter kan sinak nih a chuahpimi a theitlai, a phi hma, zei khi dah thiamcoter kan si ruangah kan nun ah a cangmi a phichuak hi zeidah an si? Thingkung biafang ka hman siah cun the fruits of justification ka ti lai. Thiamcoter kan si ruangah zeidah thiamcoternak nih kan nun ah thei a tlaimi an si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah vun chim ka duhmi a si. Zan ah Pathian bia kan chimmi kha tuzan he kan chimmi he biahma ngai tlaih khawhnak hnga ding caah tawi tein ka vun ṭok ta ṭhan hmanh lai. Zan ah Pathian bia kan chimmi cu zei ah thiamcoter ti hi a si. Pakhatnak ah kan zohmi cu thiamcoter cu zeidah a si? Pathian nih misual nu misual pa thiam a coter ti cu zeidah a si ti hi zahan ah kan zoh i zan ah Pathian bia kan chimmi cu thiamcoter ti cu Pathian nih misual nu misual pa kha miding in a cohlan. Zeitik ah dah cohlan tiah cun Khrih cungah zumhnak a ngeih tikah Pathian nih amah bak i dinnak a ngei lomi, amah bak ah thiamnak a ngei lomi minu mipa kha Jesuh Khrih a zumh ruangah Pa Pathian nih miding i a cohlan le mithiang a cohlan kha thiamcoternak tiah nizan ah kan chimmi a si. A pahnihnak ah kan chimmi cu zeidah a si tiah cun zeitindah nuhrinfa dinnak a ngei lomi, thiamnak a ngei lomi nu mipa hi Pathian mithmuh ahcun din cu miding cu a si khawh lai, thiam cu coter a si khawh lai ti kha nizan ah pahnihnak kan chim i pahnihnak kan chimmi cu minung i Pathian mithmuh hmai thiam coter kan si khawhnak cu zumhnak thawng lawng in misual nu misual pa nih Pathian mithmuh ah thiam coternak kan co kho ti kha nizan ah kan chimmi a pahnihnak a si. A pathumnak i kan chimmi cu cu zumhnak thawngin thiamcoter cu aho ca dah a si? Special Pathian nih special in mi zeimaw ca a pekmi hna si maw ti hi nizan ah pathumnak kan chim i zumhnak in thiamcoter khawh kan si, zumhnak thawngin Pathian hmaika miding ah cohlan khawh kan si timi Pathian khuakhannak, velngeihnak khuakhannak hi annih ca lawngah le annih ca lawngah si loin mi vialte ca a si. Kan zate Jesuh sinah zumhnak in a kalmi paohpaoh caah zumhnak thawngin thiamcoternak lam hi onpiak kan si ti hi nizan ah a pathumnak kan chimmi cu si. A palinak i kan chimmi cu the cause of justification ti si. Zumhnak thawngin thiamcoter kan co khawh ning cu zeiruangah dah misual nu misual pa cu Pathian nih zumhnak thawng men men in misual nu misual pa thlanti luan lo bakin tuahnak tel bak lo i thiam a coter cu aman a va fawi ve. Vanka hi aman a fawi tuk ṭung, a lakka bakin pei vanka hi si ko hi ti hi ruah sual a fawi te sinain misual nu misual pa hi Pathian nih amah tuahnak tel loin miding nih a cohlan khawhnak hnga ding ca pa nih aman a liam mi a rak tam tuk i cu a man a liam i a tam tukmi cu vawleicung chawlava tah khawh lomi a fapa ngeihchun nunnak a rak pek caah cu misual nu misual pa cu amah tak tuahnak tel loin thiamcoter a si khawhnak a si ti hi the cost of justification, justification by faith, zumhnak thawngin thiamcoter kan si khawhnak i pa nih a man a pekmi kha palinak ah kan chimmi cu si. Zan i panganak kan chimmi cu who is our justifier? Aho nih dah misual nu misual pa cu thiam a kan coter? Minung nih maw thiam a kan coter? Minthang nih maw thiam a kan coter si hlah. Thiam a kan coter tu cu van le vawlei zeizong vialte cungah nawl a ngei i kan nunnak cungah nawl a ngeitu Pa Pathian nih thiam a kan coter. Thiam a ka cotertu pa hi aho si loin nawlngei biktu Pathian a si ti hi panganak a kan chim. A donghnak paruknak kan chimmi cu the nature of justification ti kan chim i thiamcoter nih thiamcoternak nih sinak tampi a ngei i cu sinak tampi a ngeihmi lakah sinak a ngeihmi pahnih thum kan chimmi cu thiamcotermi paohpaoh hi Pathian nih thiam a kan coter ning a degree ai tluk dih. Thiam a ka coter ning le thiam an coter ning Pathian hmaika ai tluk dih. A thiam deuh hleimi le a ding deuh hleimi ahohmanh Pathian mithmuh kan um lo, kan i tluk dih ti hi the nature of justification ah chim ka duhmi si. Ka nolh ṭhan rihmi a pahnihnak ka betmi cu Pathian nih thiam a kan coternak ah hin allow in thiam an coternak hi zeitik hmanh ah Pathian nih a let ṭhan kho ti lo ti hi nizan ah kan langhtermi cu an si. Cun nolh ṭhan zong a hau lo i voikhat ah zalakin Pathian nih thiam a coter cangmi hna hi thiam a cohlan hna ti hi nizan ah kan chimmi thil vun ṭawhtak ṭhan ka duhmi si. Tuzan i peh ka duhmi cu cu Pathian nih Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin thiam a kan coter tikah zeidah kan cungah a cangmi, zeidah kan tinmi, zeidah kan comi, zei dirhmun ah dah kan dir, what are the results of justification? Pathian nih thiam a kan coter tikah zeidah a phi hma a theitlai an si ti hi tuzan ah langhter ka duh i tawi tein fian khawh chung tein thil panga paruk vun langhter ṭhan ka duh i pakhatnak ah zoh ka duhmi cu Rome dal li le dal thum le dal linak ah justification thiamcoternak ah Paul nih fiang tein a vun langhter i Rome dal nganak ah cun thiamcoternak nih a chuahpimi theitlai kha Paul nih dal nganak ah a vun peh hi a si. Rel ciami kha caang khatnak ka vun nolh ta ṭhan i zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah a fiang ko rua tiah ka ruah i Pathian minung hna misual nu misual pa Pathian hmaika i miding dirhmun in a dir khawh nakhnga mithiam dirhmun in a dir khawhnak cu zumhnak thawng lawng in a si. Zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang. caah a ti i nizan thil a si i nihin thil si lo thaizing thil zong si lo Pathian nih zumhnak thawng bakin zumhnak thawng a ti caah tuahnak ai tel lo ti kha na rak al kho lai lo tiah ka zum i tuahnak tel lo bak zumhnak bakin Pathian nih mithiam ah miding ah a kan cohlan cang caah zeidah a phi a chuakmi le a theitlai cu an si tiah cun pakhatnak ah Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he remdaihnak kan ngei ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. We have peace with God. Pathian he remdaihnak kan ngei. Daihnak mirang holh i peace ti hi Lai holh i leh awk ah har ngaingai. Daihnak ka ti tikah a thawng a thang tukmi a dai tiah khin minung tampi nih kan ruah i daihnak ka ti tikah khi daihnak khi si loin kan ṭihmi hna hmai ah dirhmun kan co bal lomi dirhmun thar hnangamnak dirhmun kan va hmuh khi Bible ca nih we have peace with God a timi cu a si ti hi vun fianter chap ka duhmi a si. Bible ca na zoh a si siah cun daihnak peace timi hi voi tampi a langhter i Laiholh cun kan leh tikah daihnak ti rumro kha kan lung a tlin lo caah rem daihnak tiah kan ti. Na duh si le we have peace with God, Pathian he daihnak kan ngei ti cu biadang in na leh khawhmi cu Pathian he i remdaihnak kan ngei ti zong in leh khawh si. Biadang ka chim siah cun Pathian he hnangam daihnak kan ngei ti zong in ti khawh a si. Na duhmi biafang paoh kha na rak hman hmanh lai. Jesuh nih zultu pawl a kaltak hna lai ah a rak lehmi hna cu ka daihnak kha kan chiahtak hna tiah a ti. Jesuh nih zultu a rak chiahtakmi hna kha The peace of Jesus ka ti lai cu Fapa nih a chiahtakmi hna cu Jesuh daihnak kha si. Peace of God zong um i peace of Jesus Christ zong um i peace of the Holy Spirit zong um i daihnak ah phunphun a um. Peace of God zong um i peace with God zong um i peace with people, minung he rem tein umnak daihnak zong um i tuzan lei i Rom dal nganak caang khatnak i a langhtermi cu peace of God, Pathian sin a rami daihnak si loin peace of Jesus Christ, Jesuh nih zultu a chiahtakmi hna daihnak zong kha si loin amah Zultu kha thawh hna i a kaltak hna lai ah ka daihnak kan chiahtak hna tiah a ti. Ka daihnak kan chiahtak hna ti cu amah Jesuh hrimhrim hi daihnak siangpahrang a si. Hebrew na rel si ahcun Melchizedek siangpahrang cu a min ah Salem siangpahrang a si. Cu Salem siangpahrang a sullam cu daihnak siangpahrang tinak a si. Cu Melchizedek daihnak siangpahrang a sinak nih a hei kan hmuhsakmi cu amah Jesuh hrimhrim hi daihnak siangpahrang a si. Jesuh daihnak siangpahrang a simi nih a zultu hna vawlei i therphang lengmang i khua a sami hna kha zeidah a chiahtak hna ti cun amah nih a ngeihmi a daihnak, Fapa nih daihnak a ngeihmi, daihnak siangpahrang nih a ngeihmi daihnak hnangamnak kha a chiahtak hna mi khi si. Sihmanhsehlaw Rom dal nganak i kan hmuhmi peace with God ti hi Jesuh nih a kan chiahtakmi, Jesuh nih zultu a rak chiahtakmi daihnak hnangamnak khi si loin Pa Pathian he ai rem lomi, Pa Pathian nih ral, Pathian hmaika dirnak nawl a ngei lomi, Pathian hmaika kan dir siah cun ningzahnak le i phuhrunnak he a dir hnga dingmi nu, mipa kha thiamcoter kan hung si tikah kan ningzahnak vialte lakpiak dih kan si. Ralṭha tein i phuhrunnak pakhat hmanh um lo i Pathian hmaika dirhmun thar kan ngeihmi kha we have peace with God a timi cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Na fiang pah ko lai dah tiah ka zumh i a si ahcun Pathian he i remdaihnak hnangam daihnak na ngeih si ahcun na sualnak kong na ruah tikah hin tah na thin a phang ti maw? Biaceihnak i dir te ding na si lainak kong nih hin tah na lungre an theihter ti maw? Tuzan i nan hmaika dirmi Pathian bia chimmi pa nangmah bantuk misual pa hi Pathian nih thiamcoternak a pekmi a thiamnak le dinnak a hrawmhmi pa ka si caah a ra laimi biaceihnak kong ah hin lungretheihnak pakhat hmanh ka ngei lo, thinphannak pakhat hmanh ka ngei lo. Ka ngeih lonak a ruang cu nangmah nakin ka fel caah si loin, nangmah nakin ka din deuh caah si loin thiamcotermi pa ka si caah cu thiamcoter cangmi pa cu Pathian hmai dir ding ah hin ṭihnak pakhat hmanh ka ngei lo i a ngaihtu in kai ngaihnak a ruang a si ti hi tuzan ah peace with God timi thiamcoternak i a theitlai a hmasa bik chim ka duhmi si. Hi daihnak hi zeizong nih a chuahpimi dah si tiah cun Thiang Thlarau theitlai Galati 5 22 na rel si ahcun Thlarau theitlai tampi lakah theitlai pakhat cu peace hi si, daihnak hi a si ti hi na sinah vun nolh ka duhmi si. Fianternak pakhat te ka vun hman lai. Lei ai bami le leiba in ka tahchunh lai. Kei zong Pathian rian ka ṭuannak ah leiba tampi a ngeimi ka si. Do kan cawi hna tikah kan dawtmi kan unau pakhatkhat nih do an kan coih tikah bia kan beuhmi hna cu ka u ka nau zeitik zeitik khumvei tu tik maw, kum hnihnak tu tikah maw, cu tik kha tikah cun na ka coihmi hi dawtnak te he pek ṭhan khawh ding kan zuam lai tiah do kan cawi tik fate khat hmaan telin ni le caan khiah peng a si. Sinain do cun vun kan cawi i ani caan a phak tikah a ruang a phunphun ruangah kan cham kho ti hna lo. Kan cham khawh ti hna lo tikah do a cawimi nu mi pa nih do kan cawimi nu mi pa mittlung le kan mittlung i ton lai kan ṭih taktak si. Nu a si zongah, mi fate si zongah do kan cawimi, bia kan kamh i kan biakam ni caan a tlin ni i kan leiba kan cham khawh lo si ahcun a mitmu le ka mitmu ai tong lai ti cu cakei mit hmuh tluk in kan ṭih. Kan kal i kan hnulei ke thawng thang deuh kan theih hmanh ah ai lei ka bat mi si hnga maw ti tiang in lei a ba mi hna, leiba ngei bal mi nih nan theih lai. Leiba ngeih cu kan bat mi hna mitlung hmu hi kan ṭih ngai ngai. Sihmanhsehlaw Pathian nih khua vun khan i nikhat cu kan leiba chamawk Pathian nih khua vun khan i kan i pu ti an inn te kan va kal i ka u ka nau kan hnulei do kan cawimi te kha Pathian nih khua khan i kan pek khawh, atu te ka rak put tiah leiba kan cham khawh hna sual citcet a si si ahcun an duh ah an kan zoh zongah an mit mulung zoh kha ṭihnak pakhat hmanh kan ngei ti lo. Zeicahtiah cun lei kan batmi vialte kha kan cham dih hna caah an cungah ṭihphannak zeihmanh kan ngei ti lo. Pathian mithmuh ah hin misual kan rak si lio ahcun Pathian hmaika dir hi aho paoh nih kan ṭih dihmi thil a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin thiamcoter kan hung si tikah sual leiba zeihmanh a ngei ti lomi kan si caah Pathian hmaika dir hi leiba cham dih cang bantukin lei kan rak bat lio hna kan rak ṭih hna nain leiba kan vun cham dih tik i kan hna ngam tuk kan hmaika kan dir bantukin Pathian hmaika hnangam tein kan dir khi Paul nih thiamcoter kan si caah Pathian he remdaihnak hnangam daihnak kan ngei a timi kha a si ti hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah a tanglei ah vun peh ṭhan ka duhmi cu caang hnihnak na zoh siah cun amah thawngin velngeihnak chung i luhnak lam kha zumhnak in kan ngei i velngeihnak chungah cun atu hi kan dir tiah ti. A pahnihnak, the result of justification cu we have access to God's grace. Pathian velngeihnak chungah khan luhnak lam kan ngei. We have an access to the presence of God. Pathian umnak velngeihnak hmun ah khan va luh i a chung i va dir, va um, khua va saknak nawl lam kan ngeihmi hi justification thiamcoter kan hung si tik i a thei tampi lak i a pahnihnak cu Pathian velngeihnak chung i va luhnak lam kan ngeihmi hi we have an access to the presence of God. Pathian bak a umnak khaan chung i luhnak lam kan ngeihmi hi thiamcoternak nih a tlai pahnihnak, a result pahnihnak cu a si ti hi Pathian minung hna hrawmh kan duhmi hna a si. Access timi Bible cu chung i access timi lam na hmuh paoh ah hin kir lo awk a ṭha lomi cu Biakam Hlun puanthlam le temple i tlangbawi te nih rai an thawinak kong kha vun chim tak lo cun lam kong hi atu chan minung nih fian awk a har tuk caah fianternak caah Biakam Hlun ah ka vun kir ta hmanh lai. Puanthlam cu kan nih chan ahcun kan hmuh a si ti lo caah hmanthlak i kan va hmuhmi le cun an va tuah chommi a tak a si lomi an va ser chommi kan va hmuh ti dah lo ahcun hmuhnak caan kan ngei ti lo, a chan le caan a kan chuah ti lo caah i hmanthlak kan hmuh ning Bible nih a chim ning ahcun puanthlam hi Solomon nih temple a sak bantukin khaan hnih ai ṭhen i a khaan khatnak tu ah hin cun tlangbawi rianṭuantu hna kha zeitik paoh te ah a chingpi in luh khawh a si. Tlangbawi sang si lomi zong a khaan khatnak ah cun temp cu puanthlam chungah cun luh i raithawinak a herhmi vialte kha nifate tuah peng khi si. Sihmanhsehlaw cu khaan hnihnak, cu zatlang-bawi luhnak a chung deuh amah Pathian taktak a umnak hmun thiang chung tu ah hin cun ho lawnglawng dah a lut kho tiah cun tlangbawi vialte lak i tlangbawi sang lawnglawng kha a lut kho. Cu tlangbawi sang hmanh cu a luh tikah a luh hlan ah hin amah caah caw in raithawinak a tuah ta. Cawtum a thah i Bawipa Jehovah Pathian, na hmaika sualnak ka ngeihmi um sual siah cun hi cawtum nih hin ka ai ka awh hram ko seh a ti. Amah caah khan cawtum in sual raithawinak a tuah i a sual ai thianh dih cikcek hnu lawnglawng ah cu hmun thiang chungah cun a lut. Hmunthiang chung an luh tikah hin an ke ah khi-ing an oih hna i a leng in hri in an rak tlaih hna. Zeicahdah ke in khi-ing an oih hna, hri in an tlaih hna tiah cun cu hmunthiang chung an luh tikah hin a thi manung ti hngalhnak caah an ke khling kha a awn maw awn lo ti leng khan an ngei i a khling a awn chung paoh cu tlangbawi sang kha a thi lo tinak a si. A khi-ing a onh lo sual, a thih sual si ahcun ahohmanh nih a ruak kha vung char ngam a si lo caah hri an khihmi khan tlangbawi sang ruak kha leng ah dawh ding khi si. A ruak hmanh kha ahohmanh nih vung lu i lak ngam a si lo. Na luh si ahcun na thih bak ding kha a fian caah zeicahtiah cun Pathian hmaika hin misual hi dir phung si lo eh, dir khawh zong si lo eh, na dir si ahcun na thi colh lai. Cucu cu puanthlam nih a kan cawnpiakmi a si. Tlangbawi sang lawnglawng Pathian umnak khaan chungah a lut kho. Cu Pathian umnak khaan chungah cun mi sawhsawh luh khawh si lo. Luh cun na lut lai, na luh si ahcun chin bakin na thi lai. Tlangbawi sang zong hi thi a ṭih tuk caah ka sualnak um sual lai tiah amah ca cawtum in raithawinak a tuah dih hnuah cu hmun thiang chungah cun a lut. Cu hmun thiang chung a luh zong cu nikhat ah voikhat luhnak nawl a ngei lo. Zarhkhat ah voikhat luhnak nawl a ngei lo. Thlakhat ah voikhat zong luhnak nawl a ngei lo. Zeitik lawng ah na luh khawh cun kum khat ah voikhat lawnglawng a lut i cu hmun thiang chungah cun rian a ṭuan dih le cangka tein a chuak zokzok. Cu tluk cun velngeihnak ṭhutnak a umnak hmun thiang chungah hin zapi an rak luh khawh lo ning hi na vun fiang lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw Paul nih tehte a khaanmi cu kannih cu thiamcoter kan si cang caah cu Pathian umnak a velngeihnak tlangbawi sang nih kum khat ah voikhat a rak luh tawnmi hmun amah ca sual raithawinak a tuah dih hnu i a rak luh tawnnak hmun ah khan zeitik poah ah luh khawhnak lam access kan ngei ee ti. Kan luh lawng kha si lo, kannih cu kan ke kan ke ah khi ing theih a hau lo, kan ke zong ah hrin theih a hau lo. Zeicahtiah Pathian velngeihnak chung kan luh ah hin kan thi lo hrimhrim, kan thih lai lonak a ruang cu Khrih dinnak kha hrawmh kan si caah cu Pathian umnak hmun thiang chungah cun ralṭha tein kan lut i luh sawhsawh lawng si loin cu a chungah cun kan dir i khua kan sa, dirhmun kan la ee ti. Hallelujah! Cucaah cun tlangbawi sang hmanh nih kum khat ah voi khat lawnglawng a rak luh khawhnak hmun ah hin nihin zumtu Pathian nih Khrih thisen thawngin thiam a cohmi mithiang hi zalong tein duh tik poah ah luh khawhnak kan ngei i lam a kan on piak i a kan on piak sawsawh a chung bak ah khua kan sa. Pathian minung hna, nihin ah mah biatak hi fian a biapi taktak i zumtu vialte hi tlangbawi kan si. Pathian velngeihnak chung i luh khawhnak nawl lam kan ngei. Cu lam kan ngeih ca dawkaw nangmah tein ka pa kai lawm tuk tiah lunglawmh raithawinak in thla na cam khawhnak kha lam na ngeih caah a si. Sualnak na tuah tikah ka pa ka ngaithiam tiah nangmah tein Pathian sinah sual phuannak na tuah khawhnak hi a velngeihnak chung i Jesuh nih luhnak lam an on piak ca pei si cu. Nenah hin Velngeihnak chungah kan lut, khua kan sa. Hi biatak hi RC nih an thei hrimhrim lo i RC nih an ruahnak ahcun member pawl vialte hi an father pawl nih khin thlacamnak an ngeihpiak hnu hna lawngah ngaihthiam khawh an si ti an ruah. A ruang cu nannih cu member sawsawh nan si. Pathian kawhnak nawl nan nei lo. Kanmah nih kan in kawhpiak hna lai. Kanmah nih kan in chawnhpiak hna lai an ti i anmah hruaitu pop le father pawl vialte khi member pawl le Pathian lakkar i nawlpiaktu ah an i chia. Biatak an pemh lo caah a si. RC lawng si loin Liberal Baptist tampi zong hi member le Pathian lakkar ah hruaitu kan si rua tiah nawlpiaktu kan si rua tiah pastor tampi nih ai ruatmi zong kan um. Pathian minung hna, zumtu piangthar paohpaoh hi kan level ai khat dih. Ahohmanh hi special kan um lo. Keimah zong hi nangmah caah thu special thlacamtu ka si lo. Nangmah le keimah hi ai khatmi kan si. Nang zong tlangbawi, kei zong tlangbawi, velngeihnak chungah a um veve mi kan si ti hi tuzan ah the result of justification hi a pahnihnak chim ka duhmi a si. Pahnihnak cu we have an access to God's presence ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A result pathumnak cu caang hnihnak ṭhiamṭhiam ah khan kan hmuh i Amah thawngin velngeihnak chung i luhnak lam kha zumhnak thawngin kan ngei i velngeihnak chungah cun kan dir. A tang kha ka vun rel lai. Pathian sunparnak kan i ruahchannak ah kan tha a nuam peng. Culawng cu si loin harnak nih in khawhnak a chuahpi kha kan hngalh caah harnak chungah cun kan i lawm peng. Aw, cu harnak chung i kan um zongah cun harnak in tuar khawhnak nih khan ziaza ṭha chuahpi ti kha kan thei i kan tonmi harnak ah hin kan i lawm. Kan i lawmhnak a ruang cu Pa sunparnak ah hin Pa sunparnak kan i ruahchannak ah kan tha a nuam peng tiah ti. A pathumnak ah chim ka duhmi cu we have joy in the glory of God. Kannih cu Pa Pathian nih a kan hrawmh te hnga dingmi sunparnak kan i ruahchannak ah hin ai lawm pengmi kan si. Piangthar cu Pathian nih thiam a coter cangmi hna cu kan i lawmh zungzal awk a si. Zeicahdah kan i lawmh lai tiah cun Pa nih a sunparnak a kan hrawmh laimi kan i ruahchannak nih khan a kan lawmhter peng awk si. Nihin ah hin kai lawmh lainak hi ka ngandam le dam lo ruangah si awk si lo. Ngandam le dam lo cu Pathian thluachuah lakah ai tel ve ko nain a fami te pakhat khi si. Nihin ah hin ka inn ka umnak ka inn le ka lo le ka i ka zaunak ihnak khan le ka tongh ka thammi thilri ah hin kai lawmh le lawmh lonak ka ṭhumh awk si lo i ai thleng lo dingmi pa nih a ka hrawmh te hnga dingmi sunparnak cung tu ah hin kai lawmh awk a si ti hi tuzan ah a pathumnak i chim ka duhmi cu a si. Hi sunparnak ruahchannak kong hi ka vun chim hmanh lai. Rom dal riat cang 30 thum khat thum hnih thum thum na rel siah cun Paul nih Pathian nih khau a rak khihmi hna cu ti khau a khihmi hna cu a kawh hna a kawhmi hna cu thiam a coter hna thiam a cotermi hna cu sunparnak a hrawmh hna tiah a ti. Vun zoh ta ka duhmi cu khaukhih cu Efesa pakhat pali panga na rel siah cun before the foundation of the world ti vawlei pi ah khan Pathian nih khaukhihnak program cu a lim cangmi si. A khaukhihmi hna cu a kawh hna. Kawhnak cu zeitik ah dah si tiah cun thawngṭha na theihnak in Pathian nih an kawh peng. Cun nitin na tonmi thluachuah le lungretheihnak hmangin Pathian nih an kawh peng. Na tonmi thil vialte hmangin Pathian nih an kawh peng. Cu Pathian kawhnak cu nikhat khat ah na theih i Jesuh sinah na vung kir i na zumh bak ah khan Pa nih an thiamconak kha an pek. Thiam an co i miding ah na cang. Kha vialte kha piangthar nun ahcun a tling dih cangmi si. Sihmanhsehlaw cu thiam a comi hna cu Pathian nih a sunparnak a hrawm hna tiah a ti. Ei, chikkhat te men ka ruahpi ta hmanh u. Nihin piangthar hi Pathian nih a sunparnak a kan hrawm maw? A sunparnak, sunparnak ti cu a rit tinak si. Hebrew holh in kabod tinak si, a rit tinak si. Siahcun nihin ah hin piangthar hi vawlei ah hin king kan ngei maw? A ngeimi cu an ngei sawk lai nain piangthar zapi hi vawlei ah king kan ngei in ka thei lo. Piangthar nakin hodah king a ngei deuh ti cun vawlei bawi le vawlei mirum pawl kha vawlei ah cun king an ngei deuh hrimhrim ti cu al awk ṭhalomi biatak a si. A si siah cun Pathian nih sunparnak cu a kan hrawmh cang maw? A phi cu a teh cu a kan tehter nain a takin Pathian sunparnak kan i hrawm rih lo. Pathian sunparnak kan i hrawm te lai cu Jesuh a voi hnihnak a rung ṭum ṭhan te tik lawnglawng ah khin a sunparnak ai hrawm te dingmi kan si. Sihmanhsehlaw Greek le Mirang ca na zoh siah cun we are glorified. Kannih cu sunparnak hrawmter cangmi kan si tiin nizan thil in a ṭial. Greek nih hin ca ṭial tikah a fiang tukmi emphasis caah a fiang tukmi a techia tukmi a tlol hnga lo dingmi a fiang tukmi thil a chim tikah hmailei kong zong kha a luancia bantukin ca a ṭial tawn hi Greek ca an ṭial tik i an hman tawnmi saṭal pakhat a si. Cucaah thiamcotermi paohpaoh cu Pathian sunparnak hrawmh kan si lai kha a fian tuk cang caah hrawmh rih lomi kan si nain hrawmter bantuk khan a ṭial bia tu a si ti hi tuzaan ah chim ka duhmi si. Matthai 24 caang 20 le caang 9 30 thumkhat thum hnih na rel siah cun Jesuh Khrih a rat te lai tik i thil a cang dingmi kong kha Jesuh nih a chim i ka van nolh ta hmanh lai. Jesuh nih tette khanmi cu kum sarih harsatnak a dongh le cangka tein tiah ti. Bible ca nih a lawk ṭhat lo bak in a chimmi cu a ra laimi zeitik ah dik kum sarih chung harnak vawlei cung khuazakip ah zeitik hmanh i tamain zong i a tlung bal lomi minung tuanbia i a tlung bal lomi harsatnak hi vawlei cung kilkil li ah a tlung dih lai tiah ti. Minung tampi nih cun Nero chan lio i zumtu an rak hrem hna kha kum sui harsatnak a tling cang rua tiah an rak ruah i Nero nih zumtu a rak hrem hna kha kum sarih harsatnak a tlun a si lo. Zeicahtiah cun vawleicung pumpuluk kha Nero nih a rak hrem hna lo. A rak hrem hna nak cu Rome ram tlawmpal te lawnglawng ah a rak si. Cucaah kum siarsatnak hi hmailei ah kan i chiah rihmi a si. Cu kum siarsatnak cu aho ca dah a si tiah cun zumlotu vialte hna caah a bikin zumlotu Jew pawl caah Pathian nih a chiahmi program a si. Cu kum siarsatnak a dih le cangka te khan a ti van hi nika hi a mui lai ee ti. Nena chunmui a tlun hmanh ah hin kan lau tuk si kaw. Nika hi mui pumpaluk bak in a mui lai i thlapa nih a ceunak a pe ti lai lo a ti. Van arfi vialte khan tla lai a ti. Van arfi tlak cu na mitthlam kan vun cuanter law tek a tlak hmanh ah zapi cu ṭhut umnak kan hngal lo si kaw. Van arfi vialte an tlak ciammam ahcun zei khi dah a lawh hnga? A tla balmi, a tla liomi, a hmu balmi kan si lo caah a chim fian awk zongah ka ca a vung har ngai. Van arfi vialte an tla lai cu lawng si loin van ṭhawnnak vialte kha a ther in a ther lai ti. Van ṭhawnnak a ther lai timi cu khuachia ṭhawnnak kha a ther in a ther lai ti. Cuti a ther lio ahcun vanmi nih muko thang taktak in an tum lai. Vanmi nih muko ah von tum ciammam lai. Vawlei kilkil li Pathian nih a rak thimmi hna, a thimmi hna timi cu Jew pawl kha a bik in a chim duhmi si. Israel Jew pawl kha vawlei hmun zakip khan a pumh hna lai. Cu ahcun Gentile mi zong cu kan i tel ve, an i tel ve lai nain a tam deuh cu Jew mi an si lai. Cu muko tum thawng an vun theih tikah Pathian nih a thimmi vialte kha a vun pumh hna lai. Cu a pumh hna chawng ah cun Jesuh kha sunparnak he a van mithiang hna he van in an rung ṭum lai tiah a ti. Kannih hi cu ah cun zeidah kan tuah lai tiah cun vawlei harsatnak a tlun lio ah khan biaphuan dal hlei kuan a rel sia cun vawlei ah kum sui harsatnak a rak tlun lio ah khan Jesuh le nihin piangthar vialte hi mingkala sawng puai a tuah dingmi kan si. Vawlei a hrum ai lio, thisen a luan lio, an i thah an i nawn lio ah nihin piangthar pawl, Khrihfabu chung i piangthar pawl vialte le Jesuh hi van ah mingala sawng puai tuah dingmi kan si. Cu mingala sawng puai a dih le vawlei i kum siarsatnak a dih cu ai kheng bak te si lai i vawlei harsatnak a rung dih bak cun Jesuh nupi kan si caah Jesuh nih vawlei ah a pennak der ding a rung ṭum tikah hin kannih zong a run kan ṭumpi ve lai i cu a uknak chungah cun anih siangpahrang a si lai kannih hi siangpahrang i a nupi kan si lai. Cu tik lawnglawng ah pa nih a sunparnak tlingin a kan hrawmh te lai cu a tling te lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cu Jesuh rung ṭum te tik i a sunparnak a kan hrawmh te lai nak kha Paul nih a cuanh chung tikah ai ngaih tuk i sunglawi tuk in a hmuh caah Paul nih tete a khanmi cu nihin ni harnak ka tonmi vialte hi Jesuh nih a ka hrawmh te hnga dingmi sunparnak he cuai ka thlai si ahcun a zai ngam ding ka si lo, a phun ngam ding ka si lo. Nihin ni ka tonmi lungretheihnak le nganfahnak cu a fa tuk. Ka ton te hnga dingmi pa nih a ka hrawmh te hnga dingmi sunparnak cu a lian a ngan tuk tiah a ti. Harsatnak hi diriam tein a ton khawhnak a ruang cu Pathian nih a hrawmh te hnga dingmi sunparnak ah ruahchannak a ngeih caah khan a tonmi harsatnak chungah khan ai lawmh pengnak a ruang a si. A pathumnak i thiamcoternak i a theitlai cu Pathian nih a kan hrawmh te hnga dingmi sunparnak kan ngeihmi kan i ruahchannak ah khan kan i lawm peng ti hi a pathumnak cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A palinak hi the result of justification a palinak cu zei si tiah cun canganak ah ruahchannak nih cun kan ning a kan zahter lai lo. Jesuh rung ṭum ṭhan tikah Pathian nih a sunparnak a kan hrawmh lai tiah kan i ruahchan i kan tha nuammi hi a taktak a ngaingai in a tling te dingmi a si caah kan ning a zak hrimhrim lai lo. Kan i ruahchanmi hi Nak cu zei a si tiah cun kannih cu Pathian dawtnak kan thinlung chungah toihmi kan si. A dawtnak kha kan thinlung chungah a khan a khat i Paul nih tete a khan bantukin Korin i ca kuat tikah maw Korin khuami hna, kei ka nunnak a ka uktu cu Jesuh nih ka ca a ngeihmi dawtnak nih khan ka nun hi a ka uk peng tiah tete a khan khawhnak a ruang cu Jesuh Khrih nih Paul ca a ngeihmi dawtnak kha thlarau nih a nun ah titoih in a toih tikah a liam in a liam i cu a dawtnak nih cun Paul nun vialte kha a ṭem i a nunnak a dawtnak hau chungin a zaam khawh lonak kong kha tette a khanmi a si ti hi a palinak i thiamcoternak theitlai vun langhter ta ka duhmi a si. Dawtnak kong chim ah hin Jesuh le Paul bia, Jesuh le John bia an i ruahnak vun kirtak lo awk a ṭha lo i Jesuh nih zultu hi kum thum le cheu chung training a pek hna i a vahnak kip ah ai kalpi hna. Bible siang kan kai bantukin anih cu mithi in a kal tikah nunnak le thihnak kong kha cawnpiak colh hna. Cun rawlṭam tihal an um tikah rawl ngeitu a sinak kha class a vun thawk i cawnpiak hna. Thlichia le tilet an ton tikah thlichia le tilet cung i nawlngeitu a sinak kha a vun thawk i a vun cawnpiak colh hna. Jesuh nih zultu Pathian bia a cawnpiak hna ning hi khaan pakhat chung i subject phunphun khi si loin a kalnak kip tu ah khan an phaknak le an dirhmun a leih in a subject kha a thlen i Jesuh nih hin practical in kum thum le cheu a tlangpi in kum zeimawzat tinṭan a pek hna. Cu tinṭan a pek hna hnuah Jesuh cu cross ah a thi i a thih tlawmpal ah Peter le John te pawl cu John nih a langhternak cun Peter le zultu pawl vialte kha zeidah an tuah ti cun Peter nih ai thawh i a hawile pawl kha kei cu ngatlaih ah ka kal ṭhan lai tiah a ti. A sur kha ai lak i tiva lei ah a kal. John nih ṭha tein tette an kong a khan. Peter nih ti ah ka kal lai, nga ka tlai ṭhan lai ti tikah a hawile vialte nih kannih zong kan kal ve lai an ti. An tein sur an i lak i sur an rak chiah i Jesuh nih mi tlaitu a rak hman cangmi hna tinṭan an awng te ruahmi hna kha ngatlaih ah an kir ṭhan dih. An rian hlun vialte kha an panh ṭhan dih. Jesuh hi a lung a rawk ko lai tiah ka ruah. Jesuh nih cun a va fuh hna i Jesuh a si kha an thei lo i sur an chehnak ah cun nan tlai maw a ti hna. Kan tlai lo tiah an ti. Hika tlai chep tuah u a ti hna i an cheh i nga tampi an tlaih. Ai awk nan nei maw ti ai awk an pek i an sinah khan a vun hawikomh hna. A donghnak bik ah Peter le a hawile nih cun an Bawipa si kha fiang tein an vun hngalh i cu tikah Jesuh nih Peter a thawhmi cu na ka daw maw tiah a hal. Greek nih dawt ah hin biafang pahnih an ngei i minung le minung kan hmanmi dawtnak, Pathian nih kan caah a ngeihmi dawtnak timi biafang pahnih a ngei i Jesuh nih Peter bia a hal voi thum na ka daw maw tiah a hal tikah hin voi hnih hi van lei Pathian nih minung ruang ngei loin a kan dawtnak dawtnak biafang kha hman i na ka daw maw van lei dawtnak biafang a hman. Sinain Peter nih a leh tikah khan van lei dawtnak kha a hmang ngam lo i minung le minung i dawtnak in kan dawt cu na hngalh ko cu ta tiah a ti. Jesuh nih a hal ṭhan i van lei dawtnak ca i hmanmi biafang ṭhiamṭhiam kha na ka daw maw tiah a ti. Peter nih minung le minung i dawtnak in kan dawt tiah a ti. A donghnak tu ah Jesuh nih a voi thumnak ah hin minung le minung i dawtnak i hmanmi biafang kha hman ve. Sinain Peter cu Pentecost ni ah Thlarau Jesuh cu thihnak a hung tho i Pentecost ni ah Thlarau in toih ṭhan an si tikah Thlarau a comi nih cun a nunnak chungah Khrih dawtnak kha a taih ciammam i Khrih dawtnak kha a chung a liam in a liam tikah an thah lai ah a nawlmi hna cu zaangfahnak tein ka Bawipa hi a tung in cross ah an khenh i kei cu ka ke hi van lei ah sawh u law ka lu hi vawlei ah bunh u ti tiang i a hal hna. A donghnak bik ah lingtel le ti cross ah an khenh i an thahmi hi zei ruangah dah si tiah cun thlarau Pathian nih a pekmi thlarau nih khan a nunnak chungah hin Pa Pathian nih fapa ngeihchun pek tiang in a dawtnak dawtnak kha ti toih in a toih i a bung in a bung i zi Peter nih hin Khrih dawtnak hi a ngeih bak in a ngeih i a te bak in a te i a nun ah a liam in a liam cang tikah Peter nih hin Jesuh ca i thih hi a nun i a tonmi thil vialte lakah thil lianngan cem i a chiahnak hi a si ti hi tuzan ah a palinak thiamcoter kan si tikah kan nun ah kan fian bakmi cu Pa nih a ka dawt tuk ti hi a fian bak in kan fiang. Pa nih a fapa ngeihchun pek bak in a ka dawt ti hi ti toih bakin toih kan si. Thiang Thlarau kha a ngeih bakin kan i ngeih. Thiang Thlarau kha kan chung bak ah khua sa. Voikhat cu retreat pastor pawl retreat a rak um i mah cun kan pa cu kan liam tak cang i tinṭan kainak ah pastor te nih cu kan pa cu bia an rak hal i siapa piangthar pawl nih thlarau kan ngei Jesuh thlarau kan ngei an timi hi thlarau hi ngeih khawh si maw tiah an rak hal i a rak lehmi hna cu zeitin hen minung nih cun thiang thlarau cu kan ngeih khawh lai tiah a rak leh hna lio i cawnpiaknak ah hin keimah pumpak bak ka rak um ve. Pastor tampi nih a si lai eh piangthar pawl Bible siang kai lo pawl hi thlarau kong hi a lungguan fiang lo i anmah duh paoh in thilri ngei in ngeih an i tim e tiah an rak le an di rak riam taktak. Sihmanhsehlaw Paul nih tette a khanmi cu Jesuh Khrih Thiang Thlarau a ngei lomi cu amah ta nan si lo tiah a ti. Jesuh Khrih Thlarau hi kan thinlung chungah pek in kan um i cu thlarau nih kan thinlung chung rian a ṭuanmi thil tampi lakah a tuahmi cu Pa nih a kan ca a ngeihmi dawtnak kha a kan fianter i kan thinlung chungah Pa dawtnak kha titoih in a toi ti hi the result of justification i a palinak i chim ka duhmi a si. A panganak i chim ka duhmi cu caangriatnak ah sihmanhsehlaw misual kan si lio theng tiah Khrih kha kan ca a thi i Pathian nih a dawtnak kha kan sinah a langhter. Pa nih a kan dawtnak kha Fapa a thlahnak in a langhter. Cu lengah atu cu a thisen thawngin thiamcoter kan si cang caah Jesuh Khrih thisen khan thiamcoter kan si cang caah a luan ciami Jesuh Khrih thawngin thiamcoter kan si te lai ca si loin thiamcoter kan si cang caah Pathian thinunnak chung khan amah thawngin khamh kan si lai. Hallelujah. Hi Pathian thinhunnak a timi hi the wrath of God. Rome dal khatnak na rel sia cun Pathian thinhunnak, Pathian thinhunnak ti hi voi tampi na hmuh lai. Bible cahlun na zoh siah cun Pathian thinhunnak ti hi voi tam tuk ai hmang i Pathian cu Israel mi hna cungah thin a hung, Israel mi hna cungah thin a hung, Pathian a thin a hung ti hi biakam hlun na rel siah cun Pathian thinhunnak hin a khah hin a khat. Biakam Hlun hi Pathian thinhunnak ai ṭialnak cauk ti zong in chim awk tlak deng tiangin Pathian thinhunnak hi a lang. Cu Pathian thinhunnak cu mei alh in a rak lang tawn. Mei alh in a lang caan, vawlei kak in a lang caan, tilian in a lang caan, a phunphun in minung cungah hin a thinhunnak dantatnak hi a rak langhter tawn. Sodom le Gomorrah zongah hin Pathian hi a thin a hung tuk i a thin a hun tuknak cu nu le nu, pa le pa sualnak an rak tuah i nu le nu, pa le pa sualnak an rak tuah ruangah van in katmei a rak tla i an khua vialte rak khangh dih. Pathian minung hna, nu le nu, pa le pa sualnak hi the signs of God's anger a si. Pathian thinhunnak hmelchunhnak a run teih tawnnak cu mei alh hi si. Nu le nu, pa le pa sualnak vawlei an tuah poah ah hin Pathian nih mei hi van in a run thlak zungzal. Nihin ah vawlei hi kan zoh a si siah cun nu le nu, pa le pa sualnak in a khat i a fiangmi cu nu le nu, pa le pa sualnak cu Pathian nih van in mei alh a run thlak lainak a neihnak hmelchunhnak a si. Khua a dawm i ruah a sur lai tiah kan hngalh bantukin nu le nu, pa le pa sualnak hi Pathian thin a huntertu sualnak lakah sualnak pakhat a si. Cu nu le nu, pa le pa sualnak nih hin van in mei hi a tlakter tawn. Nihin ah hin kan vawleipi hi Pathian thinhunnak mei alh i hrawh dingah chiahmi a si. Sihmanhsehlaw Paul nih tette a khanmi cu nang le kei cu thiamcotermi kan si cang caah a ra laimi Pathian thinhunnak khan khamh kan si lai ee ti. Hallelujah. Kannih cu Pathian thinhunnak chung khan khamh kan si lai. We will be saved from the wrath of God. Nang le kei cu thiamcoter kan si caah we will be saved from the coming wrath of God. A ra laimi Pathian thinhunnak chungin nang le kei cu khamh kan si. Khamh kan si lainak a ruang cu thiamcotermi kan si caah a si ti hi tuzan ah a panganak ah chim ka duhmi a si. A donghnak bik i kaa khat hnih te vun bet ka duhmi cu theitlai a result a paruknak cu daihnak he khan ai khat nawn bantukin a um caah sau tuk ka chim ti lai lo i caang hranak na zoh si ahcun cucaah ral kan si lio hmanh ah a fapa thihnak thawngin Pathian he remter kan si ahcun remter cangmi kan si caah zeitluk in dah a nunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. Caang 11nak cu lawng cu si loin atu ah remnak a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian ah kan i lawm. Kannih cu Pathian he remnak kan ngei e ti. We have reconciliation. A paruknak justification nih a chuahpimi cu reconciliation. Pathian he ral a simi kha remnak Fapa nih a thisen in a tuah i Pathian hi kan ral a si ti lo, Pathian ral zong kan si ti lo. Kannih cu Pathian ral kan sinak in a mithiang ah kan i cang. Pathian ral kan rak sinak in a rocotu fanu le fapa ah kan i cang. Pathian ral kan rak sinak khan a mo thiang ah kan cannak a ruang cu Fapa Jesuh thihnak le thiamcoternak nih a chuahpimi remnak ruangah hin a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna thiamcoter na si ve cang maw? Vawlei hi Pathian nih a thinhunnak mei alh i khangh dingah a chiahmi a si. Cu a ra laimi Pathian thinhunnak mei alh chungin na luat i khamh na si khawh nakhnga ding ca thiamcoternak na co a hau. Thiamcoternak na co khawh nakhnga ding ca a ding kho lomi, a fel kho lomi na si kha i hngal law rianrang tein caan na ngeih lio ah Jesuh lei ah panh law Bawipa, ka sining pi hin ka co ko. ko, dinnak ka tuah kho lo, a fel kho lomi ka si, mi depde ka si, ka sining pin ka co ko tiah ti law a dawtnak puanzar in an khuh lai i na ding lo nain Jesuh dinnak an hrawmh lai, miding ah cohlan na si ve ko lai. Miding i cohlan na si siah cun a ra laimi Pathian thinhunnak chungin Bawipa nih an luatter ko lai ti hi the results of justification ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Amen. Pathian nih caan ṭha a kan serpiak siah cun thangzan ah chim ding i thla kan cammi cu the denial of justification by faith, zumhnak thawngin thiamcoter kan si timi a zum lomi hna kong, zeiruang ah dah an doh timi kong hi thangzan ah chim ding ah sawm kan duhmi hna a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.